Leve plattdüütsche Frünnen hier in Theater un an'n Bildschirm. Dat Ohnsorg-Theater speelt Morawees. Vör, na, seggt wi, en Dreevierteljohrhunnert hett Fritz Stavenhagen düt Finkwarder Fischerdrama schreven un speelt worrn is dat to'n eersten Mal 1905. Nich hier, dat Huus geev dat nich, in't Hamborger Stadttheater, wat hüüt de Hamborgische Staatsoper is. Fritz Stavenhagen, he keem von Mecklenborg na Hamborg, is noch nich mal vulle 30 Johr oolt worrn, aver sien Stück leevt. Hett bi Dr. Richard Ohnsorg leevt un leevt hüüt noch. Nu wedder to't Jubiläum von't Ohnsorg-Theater, wat 75 Johr oolt worrn is. Worüm wi jüst düt Stück utwählt hebbt as Jubiläumsstück, nu, Se warrt dat rutfinnen. Se warrt nich so lachen as anners bi't Ohnsorg-Fernsehprogramm, aver wi speelt düt Stück in Original Plattdüütsch. Dat köönt wi nämlich ok. Un dorüm segg ik ok nich veel Vergnögen oder veel Spaaß. Nee, ik wünsch Se hier in't Theater un an'n Bildschirm en schönen plattdüütschen Theateravend mit Moder Mevs. Ach wat, dat krieg ik nich to Enn. Dor warrt mi jo de Kopp bi weh doon. Na, dat is di jo licht överworrn. Glöövst du denn an all so'n Kraam? Aver Hugo, dat is doch allens naforscht. Dat is eenfach wohr. Dor bruukt nich veel an to glöven. Wat kannst denn dor nich an begriepen? Dat will mi all tosamen nich in'n Kopp. So deepes Water, dat en Schipp, wenn't ünnergeiht, överhaupt nich mehr an Grund kamen kann, gifft dat nich. Wo wüllt se dat denn utforschen? Wenn en Schipp stahn blifft, ja, denn blifft dat Loot doch ok stahn. Keen weet denn, dat dat nich an Grund is. Tja, wenn dat to'n eersten Mal höört, denn kümmt een dat jo en beten gediegen vör, dat stimmt. Kiek mal, dat Water, dat hett doch jüst so goot Gewicht as elkeen anner Saak. Na, wenn de Buddel vull Water is, denn so is he sworer, as wenn he leddig is. Nu stell di mal vör, dor liggt so veel Water op'nanner as en Karktoorn hooch. Oh nee, as 10 Karktoorns hooch. Ja, denn hett doch de ünnerst Schicht de gröttst Last, nich? Un je höger du kümmst, ümso weniger hebbt de Schichten to dregen, nich wohr? Versteihst du nu? Ja, dat kann ik nu woll glöven. Na ja, nu geiht jedes Ding, wat en Ritt laten deit in Water, so deep, as dat sülven swoor is. Also, smiet ik düt Mett hier rin, dat geiht villicht man een Karktoorn deep. Ja, un Loot villicht söss. En grotes von 10 Pund woll 10. Aver denn geiht nich wieder. Na, denn warrt de ünnerst Schicht von all dat Water, wat dor över is, so stark tosamenpresst, man dat dat nich mehr wieder kann. Ja, un denn blifft 't stahn. Ja, Angahn kann 't jo. Ach nee, dat is wohr. Ja, aver wo wüllt Se denn vun weten, dat dat Water in Wirklichkeit noch veel deper is, wenn doch gor keen Loot mehr deper geiht? Tja, dat is so'n Saak, nich? Kiek mal, so'n grotes Loot vun 10 Pund. Wenn dat nu an een Steed, nehm dat överhaupt keen Grund gifft, so wiet daalladen is, dat dat steiht, man denn is dat so swoor. Will een dat wedder ruttrecken, dat dat Stahltrossen un Ankerkeden rieten deen. Oh, mi warrt al ganz swinnelig. Dröm ik nu oder lüggst du? Ach so, dat du dat nich begriepen kannst. Dat du lüggst? Jung, du kriggst glieks en Flick. Mama, Mama, Mama! Boah, nu schree doch nich so. Wat denkt denn de Lüüd? Vertell di eenfach nix beter, wenn du mi nich glöven wullt. Ah, ik glööv jo, ik glööv allens. Leeg man wieder. Na ja, warr di wat lachen, du. Ja, aver dat musst du mi eerst mal seggen, wo se de Loten wedder rutkriegt un denn, wo se weet, dat dat nich an Grund is. Dat steiht doch allens in dat Book, lees dat doch. Dat Swatte sünd de Bookstaven. Na, de kann ik woll lesen, aver nich dat, wat dor twüschen steiht. Du kannst mi dat allens so schöön utdüden. Nehm du man en poor Wöör to Bruuks, dor maakt de Keerl en ganzet Book ut. Ja, un wat för en dickes Ding hier. Hebbt ji so wat denn nich in de School hatt? Nee, geev dat jo gor nich. Religion, Singen, Schöönschrieven. Aver mal en beten wat Interessantes? Nee. Denn harr uns dat Schoolgahn jo Spaaß maakt un dat dörf doch nich sien. Dor haut se een all so'n Hangelbangel to'n Lief rin. De Striem blifft länger as dat Lehrte. Religion bruukt wi nich. Singen lehrt wi op de Straat. Na ja, wenn ik man sülvst lesen kann, wat ik schrieven do, denn is doch noog. Ja, de klööksten Minschen schrievt doch an'n slechtsten. Ja. Ja, ji hebbt doch so wat ok nich in de School hatt, hm? Nee, aver ik dach, ji Jungs harrn mehr as wi. Mehr Sleeg. Jeden Dag den Gott in'n Himmel warden leet. Ik much doch keen fremde Lüüd Kinner wat lehren. Nich för allens in de Welt. Ach, ik harr dor grote Lust to. Aver ik müss jo gliek in Deenst un mitverdenen. Dor leevt dien Mudder noch? Ik denk, de harr sik al üm't Leven bröcht. Nee, domals noch nich. Gliek dorna eerst. Ik bruuk se nu nich mehr, ik kunn mi nu alleen helpen, schreev se in'n Breef. Un denn hett se sik ophangen. Tja, un Vadder heff ik jo överhaupt nich kennt. Dor weer nix mit mien Lehren. Aver ik heff leest, du. Allens, wat ik faat kriegen kunn. De halven Nachten dör. Dat deist ja noch. Och, lang nich mehr so as fröher. Ach, kiek, hier, dor hett se jo so'n Dings afbildt, wat se an de depen Stellen rünnerlaat. Ah, ik segg, wat sünd de Minschen blots klook. Du weetst aver ok över allens Bescheed. Och, de een weet düt, de anner weet dat un all weet se wat. Ach, blots, ik weet nich, worüm Willem wedder so lang utblieven mutt. Veel Fisch harrn ji doch gor nich mitbröcht. Ah, de Ös. Nu hett Sinn, dat een se wegfangt. Nu kummt jo keen mehr rin. Aas. Igitt, Hugo, nu laat doch de armen Tieren, de wüllt doch ok leven. Ach so. Dat du nich sehn kannst, wenn ik mal en Fleeg dootmaak, de argert uns doch op Schritt un Tritt. Ha, dor kümmt de jo. Wat, is dat eerst de Damper von Hamborg? Kümmt de aver laat. Ah, he muss gegen Wind un Tiet, wi hebbt jo Floot. Mutt nu aver bald hooch Water sien. Ah, nu kiek, wat se hier för interessante Figuren hensett hebbt. Dor is en Kreis, dor is en Steern. Tja, un hier is en ganzen Messhumpel. Swienslüüs. Tja, wenn se eerst mal en beten mehr weg sünd, denn mutt ik doch mal ordentlich Bier un allens afseggen. Oh, dor kümmt de jo al. Och, nu mutt ik jüst de Lütt an to schreen fangen. Geev em man her, ik schuckel ehr en beten in. Wat is denn? Oh, se schient al wedder intoslapen. Okay, se leggt den Kopp op de Siet. Du fohr ehr man weg. Dor is he al. Goden Dag. Goden Dag. Na, mien Deern. Oh Mann, ik wull mi jüst verkrupen un dor fungen de Lütt an to schreen. Ach, so wat. Oh Mann, wat büst denn so lang in Hamborg bleven? All acht Daag kummst mal op en halven Dag na Huus un denn bliffst ok noch de längste Tiet weg. Nu, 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 Elsbeth, dat lett sik doch nu mal nich ännern. Dorför bliev ik ok bit morgen Namiddag. Ne, Hugo? Och, dat is schöön. Ja, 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 söök du man to, du, dor hest du lang wat an. Du, segg mal, hebbt wi morgen nich Sankt Marten? Ach, richtig. Oh Mann, ik heff al so veel Kinner mit Swiensblasen lopen sehn, aver dor heff ik gor nich an dacht. Nee. Na, denn geiht de Larm jo morgen wedder los. Du, denn laat den Lütten man nich mit, höörst du? Oh, sünd ji denn egentlich mehr hier? Nee, so wat Klock 4 mööt wi hier woll weg. Denn so wat is Hoochwater, nich? Ja. Segg mal, neemst dik denn egentlich de lütt Hein? Wat, hest du em denn nich buten sehn? Nee. Even leep he noch mit de annern Jungs över'n Diek. So wat? Un ik denk, he hett di von'n Damper afhaalt. Ja, ik will em woll söken, de lütt slöppt. Nee, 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 laat man, he kummt wall von sülven. Och du, denn hest em ok buten sehn. Aver segg doch bloots mal, neem hest du dat dütmal denn bloots versteken? Du wullt mi doch nich seggen, dat du nix mitbröcht hest. Ik heff nix. Och, sieh mal, is dat nich uns Lütt? Och, wo paradig he geiht. Wat driggt he denn dor ünner'n Arm? Is en lütten Büxenschieter. Moin! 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 Afgeven! Moin! Dat hest du goot maakt, mien Jung. De Boot schall hier blieven. Jo. Wees ok veelmals bedankt. Och, du büst doch to sööt. Du, laat em man geern noch beten rutkamen, ne? Dat Wasser, na, dat kennt wi jo. Jo, jo. Kumm man to, mien Jung. Moin! Moin! Is so'n lütten snaakschen Keerl, is di dat. Nee, is meist to wiet. De deit allens, wat man em seggt. Och, dat is en schönes Book. Das Leben im Wasser von Jäger. Ja. Ach, dor kunn ik nu glieks bi sitten blieven. Na ja. Segg mal, wo is dat denn nu mit Kaffee? Och, Hugo, hool doch mal even den Kaffee, jo? Oh, du, un Botter un Melk heff ik vergeten. Oh nee, du, schuuv man eerst de Lütt wedder na de Slaapstuuv rin, ne? So. Wat is dat? Rossmessler, Das Wasser. Och, dor frei ik mi to. Och, wees ok veelmals bedankt, Willem. Büst doch en fein Keerl. Laat man, mien Deern. Lees man, hm? Nu will ik di hüüt Nacht ok nich wedder in't Been kriepen, wenn du Dammi noch mal, bün ik mööd. Ach, kumm, Hugo, nimm dien Geld. Och, dat hett jo Tiet. Na, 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 nu. Do man nich so, nimm man, du. Weet noch bannig goot, wo ik mi immer op mien Knechtsgehalt freut heff. 11 Mark in een Woch. Dat is en schönet Stück Geld, nich? Ja. Ja, wi hebbt ja ok Glück hatt düsse Woch. Wat hebbt wi denn mitbröcht? Nich mal 1000 Pund. Aver hett Geld geven an'n Markt, du. 48 Penn för grote Schullen. Vör dree Wochen hett dat 11 geven. Schellfisch ditmal 18 un 20 Penn. Ja, ik weet, dat se dree geven hebbt. Nu, verdammt, dat is doch en Ünnerscheed, wat? Un wat meenst, wat se för Kleist geven hebbt? Ne? Na, wi harrn noch nich veel, aver 80 Penn, du. Jawoll. Verdammt, mal heff ik en Döst. 80 Penn, du, stell di vör. Schall ik di ok gliek inschenken, Elsbeth? Nee. Och, na ja, doch. Schenk man in. Danke. Segg mal, hebbt wi nich en beten wat Sööts to'n Kaffee? Oh, ik kann ja even henlopen un wat holen. Nee, nee, nix Köfftes, du. Oh, dat Backen glückt mi jo doch nich so recht. Wat schall ik dat ümmer wedder versöken? Ja, Hugo harr doch en poor Ossenogen backen kunnt. Oh, dat kann ik ja noch. Nee, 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 nu nich mehr. Nu laat man, du. För hüüt Avend kannst dat ja maken. Un denn brööt wi uns en stieven Grog dorto un denn fiert wi en vergnöögten Avend, ne? Ja. Mientwegen. Mehl, Eier un Botter is allens in Huus. Aver ik geev mi dor nich mit af. Nee, dat ok gor nich nödig. Dor wüllt wi alleen mit trechtkamen, wa? Wi beiden. Un du vertellst uns denn, wat Nees in de Böker steiht, ne? Ah, dat wüllt wi woll allens alleen maken. Oh, nee, Hugo, kumm. Geev mal even gau dat Geld her. To, geev her, Hugo. Ja, kann ik nich ok Geld bi mi hebben? Geev her, Hugo. Ik will ja för di sporen. Na to, geev her. Ja, du giffst ja doch nich na. Hool stopp, 5 Mark hier. Ja, ik mutt mi noch en blaues Hemd köpen. Wenn du een bruukst, will ik di woll een köpen. Verdammi. Du springst hier mit uns üm, hä? Süh, hier legg ik rin to dat anner. Dat nimmt di hier keen Minsch. Dor bün ik ok nich bang för. Dat liggt hier open, ik versluut nix. Aver nimmst du dor een Penn von, ahn dat ik dat weet, Denn is för dit Leven de Fründschaft ut twüschen uns beiden. Wees man nich bang. Nee, nee, Hugo, se warrt ornlich kriddelig, wat? Ey, denn kumm her, denn meent man ok glieks. Hugo kennt mi jo. Ik will bloot sien Best. So, dat is mien, dat kann ik naher wegleggen. Hest du denn Mudder al wat henbröcht düssen Monat? Verdammi, nee, dat heff ik ganz vergeten. So wenig Tiet hebbt wi uns in Hamborg laten. Du, denn mööt wi dat hüüt Avend noch schicken mit de Post, nich? Ja, denn schick vun mi man ok 10 Mark mit. Is doch Geld noog in de Schuuv. Ik heff för den ganzen Sommer nix bruukt. Och, nee, nee, dien poor Groschen. Nee, nee, dat laat man blieven. Mudder is so wie Liesbeth un arbeidt as fröher noch jümmer veel to veel. Liesbeth kann ehr wat to eten geven un dat beten Tüüg, wat se bruken deit, dat kann se sik von de 20 Mark köpen. Kleenigkeit musst aver doch woll mitschicken. Anners is bi Mudder nich drapen. Se spoort ja man för mi op, seggt se. Ja, ik spoor ja ok för di. Na ja, 5 Mark kannst du mitschicken, süht villicht beter ut, nich? Nächste Reis hest du villicht al mehr verdeent, du. Oh Mann, oh Mann, nee. Dat dröge Broot so rin to quengeln, dat is ok nix, Minsch. Och, du söte Mann, ik haal di wat. Ah, ik will even hengahn, is doch gliek nevenan. Worüm? Dat kann ik doch ok. Nee, laat mi man hengahn. Hugo, kiek mi mal an. Kiek mi mal an. Wat is denn? Wat schall ik denn? Na, nu is goot. Dach al, du kunnst nich mehr lachen. Hier. Bring aver nich so'n Schund, du. Bring wat Godes. Ja. Oh, du, un denn bring den Lütten mit, ja? Ja, is goot. Is em doch en beten in de Kragen trocken, wat? Hest em dat Geld lever nich eerst geven schullt. Ik heff doch mit kene Silv an dacht. Ik wull em Freud maken. De will behannelt sien as en rohes Ei. Dat ik jüst düsse Böker so geern lees, dat is ok mehr för em as för mi. Du, wenn ik em hier ok wat vertellen do, denn kann he stünnenlang tohören un denkt an keen Wirtschaft. Na, du harrst ja ok mal en beten Koken op'n Disch hebben kunnt. Du weetst, he mag dat doch so geern. Man, ik heff em noch den ganzen Dag wat över't Meer verkloren musst. Nich mal Middag heff ik maakt. He hett för uns beiden beten Biefstickhack braadt, wieldes ik de Lütt stillt heff. Dat is gediegen. Hier deit he allens un kann he allens. Un bi Mudder? Nix. Keen Stünn, dat de beiden sik verdregen köönt. Ik weet nich. He kann dor nich schuld an sien. Dit halve Johr, dat he nu bi uns is, hett he noch nich een Footschritt in de Wirtschaft sett. Tja. He vergitt dat immer mehr. Ik heff gor keen Bang mehr üm em. Ik mutt em bloots to nehmen weten. Na, na, wenn du mi man nich to dull. Na, he kümmt. Jung, wat hest du di swatt maakt? Och. Du sühst ja ut as so'n Sottschiet. Kumm mal mit. Nu, laat man. Laat em man eerst Kaffee drinken. Wat? So swatt as he is? Ja, wat, dat maakt doch nix. Dat is doch allens bi över. Na, kumm denn, mientwegen. Ik kann doch gor nich mehr de Tiet aftöven. So, hier. So'n Stück Koken, dat is dien Leven, wat? Ja. Ja. De Damper liggt mal wedder fast in'n Block. So? Ja, he wull hier boven an'n Stack fastmaken, aver mien leve Kapten Wriet hett sik doch en Happen verreekt. So. Hier is de Melk. So. Ji drinkt noch mal. Hugo, eet Koken, hier. Na, nu laat di nich lang nödigen. Lang to un warrt en Daler kost. Oh, ik heff egentlich gor keen rechten Hunger mehr. Na, na, na. Nu nimm man, ne? Ja, wenn nich anners geiht. So, sühst du. Ah. Hey, dor gaht dat Fründe. Ja, denn mutt de Damper ja doch glieks loskamen sien, ne? Ja, he sitt ja nich hooch, gliek hier nerrn bi't Blinkfüer. Aha. Oh, dor mööt ja ornlich welk mitkamen sien. Ja, ornlich welk. Tominnst veer sünd al vörbigahn. Also, du, dat is bi Finkwarder noch al en ganzen Barg. Oder noch en beten weniger, ne? Ik will mal anfangen antoröhren, dat wi hüüt Avend ornlich Oss in de Oven hebbt. Jo, jo. Du, segg mal, kannst noch nich en poor Appels rinsnieden? Oh, ahn Appels smeckt se doch veel beter. Ja, denn müss ik doch ok eerst welk holen laten. Appels to'n Grog smeckt nich, denk ik. Na ja, hest du ok wedder recht. Denn maak dat man so, du. Jo. Hugo, wat söchst denn so lang? Gliek links mutt dat Mehl stahn. Ach so, hier. Du, wat is dor denn binnen? Dat föhlt sik jo so komisch an. Plump. Na? Is dat denn ümmer noch nich? Dor mutt doch noch mehr stahn. Dor is Mudder. Ja, wohrhaftig. Un dor fohrt ji Hochtietsaven? Ik weet ok nich, dat fohr mi mit mal so dörch. Nanu, di fehlt doch nix? Ach, nee, nee. Oh. Goden Dag. Goden Dag, hallo. Oh, ji hebbt jo jo lang nich sehn, Lori. Ja, nee, uns geiht meist as di. Ja, aver ik heff doch de beiden Kinner. Na, ik heff acht hatt un dor doch dagdäglich twüschen rut muss. Gut, wenn man's nicht nötig hat. Tag, Öllste. Dag, Mudder. Na, lettst di ok mal wedder bi uns sehn? Ja, ik mutt jo, wenn s' mi annerwegens rutsmieten doot. Da, das war für mich. Na, wat maakst du denn, Hugo? Kannst nich goden Dag seggen? Ik maak nix. Ach, kumm, Mudder, sett di hier man her, ja? Tag, meine Herren. Ja. Sogar Kuchen. Na, da will ich mich mal gleich drüber hermachen. Ja, wenn 't nix kost. Stimmt, schmecken aber schön. Mi zittert noch de Been, so heff ik mi verfehrt. Över mi doch nich. Ja, as se di to sehn kreeg. Wat, över mi hett se sik verfehrt? Oh, so was dürft ihr doch nicht sagen. Über mi verfehrt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Kumm, Mudder, wat is dor denn bi? Se kunn dat nich faten, dat du mit mal hier weerst, un dor hett se sik verfehrt. Wat is dor denn bi? Kumm, Mudder, sett di hier man her, hm? So'n schönen Empfang hier. Wat hett dat denn to bedüden, över mi verfehrt? Denn bruuk ik den Hoot jo gor nich eerst aftonehmen. Dat hett ok wat to bedüden. Immer noch dat Sülvige. Dor weer doch gor nix Böses bi dacht. Ik heff doch man seggt, wat wohr is. Mutter denkt sich bei allem was Böses. Aber nun setz dich doch endlich mal hin. Über dich hat Elsbeth sich nicht erschrocken, nee, über mich. Ich bin das Schreckgespenst. So, nimm mal deinen Hut ab. Na, na, na. Und dann setz dich schön aufs Sofa und mach ein recht freundliches Gesicht. Du kannst doch so schön lächeln, nicht? Is di dat ok al wedder to veel? Das hab ich ja nicht gesagt. Hier, kumm, nimm mal mien Hoot. Nee, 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 binnen musst anfaten. Du musst so'n beten ordentlich mit ümgahn. Nimm meinen Mann auch gleich mit. Nee, binnen faat an. Kumm, Mudder, kumm. Sett di hier man her, ja? Wat is dat denn hier? Ach, dat. Ach, dat is Wilhelm sien Jack. De hett he sik even uttrocken. Na, denn hangt se ehr nich gliek weg. Nee, ik heff man eerst. Ah, dor gifft dat gor keen Entschuldigung. So wat mutt immer gliek an de Siet bröcht warrn. Ach, Mudder, dat harr doch Tiet hatt. Weetst du, wi överhielt uns hier nich. Ja, wenn de Mudder kümmt, mutt allens in Ordnung sien. Ja, dat höört sik ok so. Wat doot denn hier de Böker op'n Disch, merrn mank dat Kaffeegeschirr? Ach, wat, dor heff ik even beten leest. Denn hest du di aver bannig ännert. So, Mutter. Bitte. Ach, Hugo, wir beide haben uns ja noch gar nicht guten Tag gesagt. Dag, Gelgoos. Na, du snackst ja woll bloots noch Geel. Wo geiht denn dien Mann? Kickt de noch immer so? Du, ja, eigentlich soll ich dir ja sagen, du sollst bald mal hinkommen. Mein Mann will mal wieder mit dir durchgehen. Aber nun, wo Mutter hier bleibt, komm man nicht. Ich bleib doch nicht allein zu Haus. So, Mudder blifft hier. Ja. Ja, wenn di't nich angenehm is, kannst du ok wedder gahn. Na, un du, lütt Hein, di geiht dat jo woll gor nix an, wenn dien Grootmudder to Besöök kummt, wenn du man Koken hest, nich? So, nu geev mi woll de Hand. Segg dien Grootmudder mal schöön goden Dag. So. Goden Dag. Oh, Jung, wat hest du för swatte Hannen. Een mag di jo gor nich anfaten. Un över't ganze Gesicht, du sühst jo ut as so'n Neger. Kumm, laat di eerst mal von dien Mudder ordentlich afwaschen, nich? Denn kannst wieder eten. Elsbeth wull em jo gliek waschen, aver ik heff seggt, se schull dat man laten. De Jung kunn dat jo gor nich mehr aftöven hier. Ah, dor mutt de Fro för sorgen, dor kann de Mann seggen, wat he will. Heff ik jo woll eenmal so an Disch gahn laten? Dat weet ik nich mehr, aver wi hebbt woll ok mal mit swatte Hannen Koken eten. Jo, aver man nich, wenn ik dat sehn heff. Schluss, anderes Thema. Statt wat mittobringen, wenn se op Besöök kummt, fritt se hier allens op. Ich will nichts geschenkt haben, ich kann's ja bezahlen. Oh, schlapp schweigen. Darf ich dir vielleicht ein Stück anbieten? Kostet nichts. Ja, sünst weerst ok nich so freten. Ja, nu geiht hier ok al los. Hest du denn ok wat to seggen? Du drückst di jo in de Ecken rum, as wenn wat op'n Geweten harrst. Wat? Wat? Hest du dien grotes Muul immer noch nich stoppt? Wat schall ik denn al wedder? Hugo, do mi en Gefallen. Na ja, is ja wohr. Du wörrst mi ja an'n leevsten ünner de Eer sehn. Ja, wenn du denn man dien Muul hollen wusst. Wieso sünd de Kinner? Wenn's de Öllern nich mehr bruukt, wüllt se se an'n leevsten an de Siet schanzen. Mutter, du bist doch mit ihm angefangen. Ja, wonehm is denn de Jung? Ach ja, he slöppt en beten. He weer so mööd. Is jo den ganzen Dag buten rümlopen. Mutter, mir wär's am liebsten, du kämst wieder mit. Ach, büst woll bang, dat dien Arbeit nich alleen fardig kriggst, wat? Ach, dat geiht uns hier nix an. Du bliffst hier, ik heff di ja al lang toseggt. Wir beide vertragen uns doch noch immer am besten. So, jüst du büst de Schuldige. Mit dien Mann kunn ik johrenlang tosamenleven, ahn dat en böös Woort fallt. Na, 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 na. Aber hört erst mal zu, wie alles gekommen ist. Mutter könnt ja durch ihr brockenweises Erzählen eine falsche Vorstellung aufkommen lassen. Hackt man all op jo Mudder rum. Mudder, du hest ja ok en breden Puckel, ne? Dor geiht ja veel rop, verdammi. Ach, hest du di dat griesige Woort immer noch nich afwennt? Verdammi, en scheußliches Woort. Da, hast dein Teil. Worüm löppst egentlich so veel rum un settst di nich bi mi daal? Heff ik di wat daan oder hest mi wat övelnahmen? Nee, nee. Nee, dat muss ok nich. Wenn ik ok mal so'n Woort rutslaag, böös is dat nich meent, as anner Lüüd seggt. Oh, anner Lüüd bin ich. Ach, ik heff ok al so veel dörchmaken musst in mien Leven. Eerst mit mien Mann un denn... Oh, Mudder, nu do mi een Gefallen un swieg dorvon still. Wi hebbt dat oft noog höört. So is recht. Verbeed du dien Mudder man dat Muul. Ja, also hört mal zu. Mein Mann sah ein, dass ich für Mutter tat, was ich man konnte. Ja, ja, loof dien Mann. Jo, dat doot wi jo all geern, Mudder. Da, der sitzt. Also, als der Streit heute Morgen wieder losging, da hat mein Mann Mutter in aller Ruhe gesagt, er fände das nicht nett, dass sie jedes Wort gleich mit einer Stichelei beantwortet. Da aber, Mutter, ik bün di woll to veel in't Huus. Kannst man graad rut seggen, du wullt mi ja bloot wedder los sien. Ja, nicht mal bis heut Nachmittag wollt sie warten. Ik bettel nicht um mien Stück Broot. Ik kann noch arbeiten. Ik will ok noch arbeiten. Will ik ok. Ja, schasst du ok, un dat düchtig, Mudder. Ja, also mein Mann dann, der hat... Mein Mann, mein Mann, du, dat is en schöön Mann, de sien Fro fraagt, wenn he mal utgahn will. Das ist doch grad so nett von meinem Mann. Du, dat mark di. Wenn de Mann fraagt, denn is he gor keen Mann. Un fraagt he nich, denn döcht he nix. Ja, ja, ja. Nu hackt man all op mi rum. Dat is jo ümmer so west. Nanu. Ja, da haben wir also Hals über Kopf die Sachen zusammengepackt und dann... Ach, nu swieg doch still mit dien ool dumm Lögengeschicht. Mein Mann achtern un mein Mann vörn. Bün dor jo nich mehr mit bi. Gott sie Dank, warrst du seggen. Se kann ok seggen, den Düvel sie Dank. Hugo, laat dat. Ja, em maakt dat immer Freud, wenn he sien Mudder weh doon kann. Na, von een von mien Öllern mutt ik dat doch hebben. Hugo, kummt doch nix bi rut, nu laat dat. Na, von mi hest du dat doch gewiss nich. Ik segg keen Minschen wat toleed. Un noch jedereen hett sik mit mi verdregen kunnt. Nu warrt's neen. Ach, du schusst man lever mal na mien Saken sehn. Segg mal, wat maakt de dor egentlich? Ach, wi wullen en poor Ossenogen backen för hüüt Avend. Ach, geev mi mal en Schört. Ik will di Ossenogen backen, dor kannst di Fingers na licken. Ach, laat doch, ik will 't woll doon. Ach, du versteihst dat doch nich so. Nu stah nich un kiek un geev mi en Schört. Nu geiht los. Nu geiht los. Hugo. Hugo, he, wo du hen? Mudder, laat dat. Du musst em doch nich immer opstöken. He geiht doch nich in de Wirtschaft. Nee. He süht na dien Saken. Ach so. Ja, segg mal, hest du egentlich keen Schört rein, oder worüm giffst du mi keen? ganzen Dag noch keen Woort spraken. Du snackst üm so mehr. Heff ik di wat seggt? Nich en Silv. Hest mi weh doon güstern. Du mi nich? Ik heff di nix seggt, nu laat man stahn, ik maak dat all. Ik will mi nix Slechtes vermoden. Wat heff ik di denn Slechtes seggt? Segg mi dat mal. To mi kannst du seggen, wat du wullt. Na ja, wat wullt denn noch? Aver anner Lüüd. Ach, wat gaht di anner Lüüd an? So, mien Jung, nu kannst wedder rutgahn un spelen, hm? Mi hest al hart maakt, aver anner Lüüd, de kennt di nich. So, man to. Onkel Hugo, du musst mi noch bloß maken. Ja, kumm mit. Ach, lütt Hein, dat du di aver nich ünnersteihst un geihst mit de annern Jungs hüüt Avend to'n Sankt-Marten-Singen. Dat Betteln in de Hüüs will ik nich hebben, hest du höört? Ja, ganz recht, kann ik op'n Dood nich utstahn. För de Kinner is doch man dat Betteln de Hauptsaak. Ja, du wullt dor woll wat an finnen. Laat de Kinner sik denn ok mal amüseren, wenn jem Spaaß maakt. Dat is doch man Kinnerkraam. He schall aver nich mitgahn, hett sien Vadder seggt, un dat is recht so. Ach du, wat wullt. Nee, Hugo, snack em nix vör, du. Wenn de Jung doch mitgeiht, denn mutt he so lang Sleeg hebben, as he sik rögen kann. He warrt al nich, he weet ja nu Bescheed. Na ja. För uns warrt dat nu ok bald Tiet. Mööt ji al weg? Oh, denn hett Hugo nich mal Adschüüs seggt. Ik heff dat woll markt. Mi is dat nich recht, dat sien Mudder hier is. Ach, dat billst du di bloots in, Mudder. Du kunnst ja ok en beten fründlicher to em sien, nich? Ja, du musst em dat nich immer so marken laten. He drinkt nich mehr. He is al siet en halves Johr nich in de Wirtschaft west. Nee. He sitt hier un lett sik von Elsbeth wat ut de Böker vörlesen. Ach, all den unnützen Kraam. Elsbeth harr ok wat Beteres to doon. De Neihmaschinen weer ja al ganz inrust. Is ja woll en hele Johr nich bruukt worrn hier. Kannst du di dorbi wollföhlen? Ja, ik heff mi wollföhlt, bit nu. Un hoffentlich blifft dat ok so. Op en beten Ordnung mehr kummt dat ja woll würklich nich op an, wenn de Minschen sik man anners verdregen köönt. Ik kann mi doch mit jeden Minschen verdregen. Ik warr mi woll wohren, een Woort to veel to seggen. Ja, ja. Ja, un du? Wat seggst du? Ik warr jo nich fraagt. Ik fraag di doch, hm? So is dat junge Volk hüüttodaags, immer gliek beleidigt. Gott nee, wo süht dat Wassdook ut? Mutt ok mal ordentlich afsehn warrn. Aver ik mark al, ik mutt hier mal bi von Grund op an. Wat hest du denn dor? Finnst du nu ok al wat? Na, na, so heff ik dat doch nich meent. Na ja, denn nützt dat nix. Och Gott, Mudder, dat schallst du doch nu mal laten. Du kunnst doch över'n Diek spazeren gahn, dat deit di goot. Köönt hier doch nich in Schiet verkamen. Also, nu warrt aver bald to dull. Na, dat Sofa is ja woll nich von de Wand west, so lang ji hier wahnt. Ja, aver dorüm bruukt wi doch nich in Schiet to verkamen. Na, ik denk, dat mutt di freuen, wenn ik di helpen do. Na, för so'n Hölp dank ik. In Schiet verkamen. Gott, wenn ik mal so'n Woort rutstöten do, aver bruukst doch nich glieks op de Waagschaal to leggen. Heff mi dor gewiss nix bi dacht. Ja, denn harrst dat jo nich to seggen bruukt. Ja, aver so slimm finn ik dat nu ok nich, du. Na ja, för mi warrt dat nu Tiet. De Ogen warrt ji jo woll nich utkratzen. Na, mi licht gewiss nich. Ik do Minschen to Gefallen, wat ik man kann. Tschüüs, Elsbeth. Tschüüs. Ne? Schall ik keen hebben? Nu gah man. Ja. Wenn du wullt. Dat is aver ok dat eerste Mal, du. Na ja. Tschüüs, Mudder. Tschüüs, mien Jung. Glückliche Reis. Wüllt wi höpen. Na ja, tschüüs denn. Dat warrt al düüster. Hett he ok. Willem! Willem! Aver nich trüch, Deern. Hett ok wat op sik. As de Kinner kalvert de sik noch rüm. He harr doch welk. Wat denn, wat schull he denn vergeten hebben? Striekhölter. Dat warrt jo al düüster un Se mööt an Boord jo gliek Licht ansteken. Och, dat warrt se doch sülm weten. Du harrst em nich trüchropen musst, Deern. Dat bedüüdt nix Godes. Ach, Höhnergloven. Un he is jo nich trüchkamen, ik bün em jo nalopen. So, Mudder, nu geev mi mal den Bessen un sett du di wedder an de Neihmaschine. Na ja, hier. Weetst du, di Neihen is ok nix Rechtes. Du kannst jo nich mal 'n grade Naht neihen. Dat hett Hugo all kunnt, do gung he noch to School. To neihen heff ik nie nich rechte Lust hatt. Ja, dat is slimm. Ach nee, also, mi will de Hugo nich ut den Kopp. Glöövst nich, dat he noch heemlich drinkt? Nee, Mudder, wo kannst du so wat glöven? Ach, ik heff ok al wat dörchmaken musst mit den Jung. Mit 18 Johr seet he merrn mank de olen Süpers un drunk hart. Wenn de leve Gott mi bloots dorvör bewohren wull. Ik weet, wat ik mit mien Mann uttostohn harr. Nacht för Nacht gung he dörch. Un morgens kunn he kuum op Arms un Been de Treppen hoochklabastern. Ach nee, wat heff ik ok al allens dörchmaakt. Ja, Mudder, dat hest nu ja al so veel Mal vertellt. Dat kann ik di gor nich oft genoog vertellen, wat ik heff lieden musst. Du musst bloot Hugo dat nich so föhlen laten. He is en ganz goden Jung. Ja, dat weer he al sien ganze Schooltiet hendörch. Nee, also, ahn Licht will dat doch nich so recht. Ach, tööv, ik steek di de Lamp an. Nee, nee, laat man, dat kann ik jo doon. Gott, nee, dat is aver argerlich, de schöne Kuppel. Ach nee, dat argert mi aver. Mudder, dat is doch nich so slimm. Dor musst du di nich över argern. De kost doch man 60 Penn. Man 60 Penn, meenst du? Un dat so gliekgültig? Oh nee. Männicheen mutt för 60 Penn Middag kaken för de ganze Familie. Ach, du weetst överhaupt noch nich, wat Geld för 'n Weert hett. So weer dat ok mit den düren Kinnerwagen. Harr nich nödig doon. In Waschkorf sünd mien Kinner groot worrn. Wat sünd dat för stevige Jungs worrn. De hebbt wat in Kopp un wat in Lief. Keen Minsch kann mien Kinner wat naseggen. So. Nu mutt dat eerstmal ahn Kuppel gahn. Wenn Lütt heimkümmt, denn kann he even hengahn un ne'e halen. Den Lütten musst ok veel strenger nehmen. De Jung warrt al veel to drook. So ahn Kuppel blendt dat doch en beten. Na, laat. Kann de Jung nu nich na Huus kamen? Wenn 't düüster warrt, höört Kinner nich mehr op de Straat. Wat liggt denn dor? Ach, noch en Stück von de Kuppel. So schöön hest du utfeegt. Dat geiht allens so larifari bi di, as wenn dat nix is. Dat nächste Mal will ik beter maken, Mudder. Al wedder bi de verdreihten Böker. Ik heff mi in mien ganz Leven nich een Minuut Tiet laten to'n Lesen. Gott, wi hebbt doch, weet Gott, so veel to doon. Nimm di mal en Stricktüüg vör un strick di Mann mal en poor deftige Winterstrümp, de em bit na de Lennen ropgaht. Winter steiht vör de Döör un he hett keen poor hele Strümp antotrecken. Mudder, he hett noch en ganzen Barg Strümp. Du hest se man blots noch nich funnen. So, wonehm liggt de denn? Mi dücht, ik heff doch al allens nasehn. De liggt baven op'n Schrank. In so'n ole Hootschachtel. Tominnst söss Poor. Is recht, dor heff ik noch nich nakeken. Ik doch gliek mit bi, womööglich liggt dor noch mehr. Aver Mudder, dor musst du an Dag bi. Nu is dat doch veel to düüster dor baven. Ach so, ja, hest recht. Na ja, schall morgen fröh aver gliek dat Eerste sien. Help mi dor an denken, ja? Kiek doch mal to, wat de Lütt sik nich wedder natt maakt hett. Also, ik weet nich, wo du... Ja, dor sünd se. Un ik will mien Kopp missen, wenn Lütt Hein nich dorbi is. De höört op nix, wat em verbaden warrt. Oh, wo weren mien Kinner dorgegen? De sprungen dreemal to, ehr du eenmal wat seggt harrst. Jeder harr se leev, dat leev un lach allens. Lütt Hein is ok nich unoordiger as anner Kinner ok. Du hest mi doch ok al vertellt, dat Willem as lütten Jung kuum den Mund opkriegen kunn. Un jeden Dag harr he sien Tüüg twei reten. Du wullt mi woll fragen, wat? Dat laat di man nich an Sinn sien. Ik will di nich faten. Ik segg bloot, wat du seggt hest. Du lettst nix op dien Kinner kamen un ik nich op mien. De egen sünd ümmer de besten. Na ja, hest jo recht. Ehr Fehlers hebbt se jo all. Höörst du, nu is still. Nu sünd se in't Huus ringahn to'n Betteln. Dat verdammte Betteln, dat kann ik op'n Dood nich utstahn. Ik harr doch nich leden, dat een von mien Kinner von Huus to Huus geiht un bettelt. Lever harr ik se in't Water smeten un mi achterna. Teihmal lever doot as betteln. Dor sünd se al wedder. Also, mi kribbelt dat so, dat ik nich wiederarbeiden kann. Hest du denn keen Stock? Schall de denn? Na, de Jung, de mutt doch wat achterop hebben, dat he nich sitten kann. Aver Mudder, du weetst doch noch gor nich, wat he dorbi is. Ja, gewiss is he dorbi, dat seggt mi mien Geföhl. Un du schasst sehn, ik heff recht. Sien Vadder hett em dat verbaden, dor mutt so'n Jung ophören, op Woort. Anners warrt keen Keerl vun em. Also, wenn he dorbi is, denn schall he sien Dracht kriegen, dor kannst di op verlaten. Se sünd nu bi Naver Fried. Mööt jo glieks wedder rutkamen. Aver ik glööv noch nich. De warrt dat jo wiesen, dien Söhn. De kriggt lang nich noog Schacht. Wo kann de Jung to'n Betteln kamen, wenn sien Vadder em dat verbaden hett? Dor sünd se! Dor sünd se! Rut, dat ji rutkamt! Rut mit jo! Rut mit jo! Rut, rut, rut! Ik heff seggt, rut, ji schöölt rut, dat ji rut! Rut, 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 rut! Du bliffst hier! Wokeen hett di seggt, dat du doch mitgahn schasst? Onkel Hugo! So, so, du schasst ja nich eerst lang fragen. Ach, he hett doch keen Schuld. Un weer doch man Kinnerkraam, Unsinn. Sien Vadder hett em dat verbaden. Geev em mi her! Ik lieg nich! Mien Kinner hest du gor nich to slaan! Över mien Kinner gebeed ik, blots ik! So, so, du höllst dien Kind an to'n Betteln. So, dat will ik mien Söhn seggen. Ach, segg, wat du wullt, do, wat du wullt. Stell mienwegen dat ganze Huus op'n Kopp. Aver segg nix över mien Kinner. Op mien Kinner laat ik nix kamen. Wenn mien doot is. Mudder! Mudder, Vadder is opkamen. Stimmt dat ok? Welke Nummer? Ewer 276. Richtig. Hier. Hest dütmal 20 Penn. Oh, danke! So, denn wüllt wi man gliek mal en ordentliches Avendbroot trecht maken. So. Dat is ok wedder wegsmeten Geld, 20 Penn. Wenn een Groschen kregen harr, as Satz is, is dat rieklich noog. Ach kumm, dat Kantüffelschellen laat mi man maken. Geiht mi doch veel gauer von de Hand. Elsbeth? Na ja, kann ik jo wedder an mien Arbeit gahn. Ik dach recht, wi wullen Wilhelm dor nix von marken laten. So'n Mann hett so Unangenehmes noog. He kümmt jo nu, dien Söhn. Kannst em nu jo seggen, wat du em seggen wullst. Ach, wenn ik ok mal so'n Woort rutstöten do, bruukst dat doch nich gliek op de Waagschaal to leggen. Dat is allens man, üm Unfreden in Huus to bringen. Du büst noch jung. Du musst noch männig wat daalsluken in dien Leven. Mit Afsicht do ik keen Minschen weh. Ik bün oolt, wat heff ik al allens dörchmaakt? Von acht Kinner sünd fief ünner de Eer. Mien Mann hett sik dootsopen. Woneem schall ik, ole Fro, denn hen? Narms wüllt se mi opnehmen. Mien poor Groschen, de Willem op sien Ewer hett, de reckt doch nich, üm mi in't Stift to bringen. Woneem schall ik denn hen? Un ik will mi nich ut Gnaad un Barmherzigkeit ernähren laten. Woneem ik bün, dor will ik mien beten Broot mit Arbeit ehrlich verdenen. Ik will nüms to Last fallen. Denn warrt een noch vörsmeten, wenn man mal en Stück anfaten deit. Is goot. Is nu allens wedder goot. Kumm, schell mal even de Kantüffeln. Nee, ik kann ok anners wat doon. Laat man. Doch, du kannst doch sowieso nix mehr sehn. Verdarvst dien Ogen blots immer mehr. So, un nu kumm man. Un wat vörfullen is, dat wüllt wi vergeten. Dor, nu schell. Ik will wieldes de Lamp ansteken. Schall jo so'n Sneestorm west sien op See. Hett Wriet doch güstern vertellt. Hebbt mien beiden Jungs seker ornlich wat uttostahn hatt. Man goot, dat se gliek an'n Laden kamen. Anners güstern, as ik dat hören dee, dor weer mi doch meist bang. Fischer, de hett männichmal mit Wind un Wedder to kämpfen. Un dat sik de Lüüd, wenn se den Fisch gemütlich vertehren, dor gor nix vermoden sünd. Dat Water kaakt al so lang. Ach, bliev doch sitten. Ik will den Ketel woll afnehmen. Nee, ik meen man, wat wi de beiden nich eerstmal en ornlich stieven Grog maken doot. Oh jo, dat köönt wi maken. Ja, denn daut se doch eerstmal op. Glööv, ik heff noch Rum in Huus. Glööv överhaupt, dat Wedder, dat treckt von See hier na uns röver. Mi sünd de Been so swoor. Tja, wenn dat op See so toovt hett, denn kriegt wi mehrstens wat af. Na, hest noch Rum funnen? Ach, hier, ja. Noch över en halven Buddel vull. Den heff ik Hugo nülichs mal af... Donnerwedder, wem is he denn nu bloots? Denn hett de Jung doch wedder heimlich drunken? Ach, gor nix hett de Jung. Ik meen den Proppentrecker, den ik em nülichs mal afbeddelt heff. Wenn ik dat noch mal beleven schull, dat de Jung ok dat Drinken anfangt. Dat weer mien Dood vör. Dat ganze Geld, wat he verdeent, spoor ik för em op. He is noch lang nich de Slechtste. Nee, dat wull ik ok nich geern. Aver weetst du, wo ik Bang vör heff? Willem kunn dat Drinken anfangen. So as du vertellst, hett he doch en Barg von sien Vadder. Ja, dat hett he. Aver meenst du? Ach, wenn uns Herrgott uns bloots dorvör bewohren wull. Na, eerstmal is ja noch nich so wiet. Oh, du, un de Ossenogen, de köönt se denn woll dorto eten, wa? Ach so, ja. Du, dat weer di güstern woll ok eerst nich mit, dat ik de so ut egen Hand backen dee, ne? Mudder, dat weer jo güstern. Dat geiht uns hüüt nix mehr an. Wenn se jemand smecken warrt. Oh ja, smecken warrt se jem. Backen is mi noch jedes Mal gelungen. Du, dat weer för mien Kinner immer en Fest, wenn ik mal Ossenogen backen dee. Dor höört man immer bloots so veel Fett to, nich? Aver du stellst ja allens op den Disch. So gau warrt se doch gor nich kamen. Dat kann nie nich weten. Oh, dor sünd se ja al. Goden Avend. Goden Avend, wo weer't denn? Goden Avend. Ja, goden Avend. Eenmal weer ok genoog, aver junge Ehelüüd möögt sik nich. Wenn du dat man insühst, ne? Wo hett di dat denn hier gefullen? Goot, mien Jung, goot. Wi beiden köönt uns fein verdregen. Na ja. Na ja, denn hett mien Ahnung ja dütmal nich recht hatt. Nee, is Hugo denn noch? Oh, de kummt ok glieks. Hey, wat is dat denn hier? Oh, fein. De hest du woll backt, Mudder, wa? Dat smeckst woll gliek, wa? Ja, du. Wat deit Hugo denn noch? Ji kaamt doch anners immer tosamen. Un du büst överhaupt so fröh kamen. Ja, du, dat will ik di seggen, du. Ik heff mi nich mal so veel Tiet laten, den Eber ornlich fasttoholen. He blifft de Nacht över hier ünnen in't Lock liggen. Morgen in aller Herrgottsfröh laat wi uns denn na Altona ropslepen, ne? Slepen? Is denn wat braken? Nee, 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 du, oh, wi hebbt Glück hatt, du. Ik heff di en lütte Portschoon Steenwutt an Boord, du. Grote Dinger. Verdammi noch mal, dat is wat, du. De staht hooch in Kurs. 1,5 Mark dat Pund, du. Freet bloots nich de ganzen Dinger alleen op. Ji schüllt jo noch en deftiges Warmeten hebben. Nee, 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 laat man, du. Wi hebbt uns al sülven wat Ornliches spendeert, he? Ja, Elsbeth, denn schenk em man eerst mal en stieven Grog in, sünst fritt he vörher noch allens op. Wat? Grog? Du, en richtigen stieven Grog? Junge, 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 wenn ik mien Kopp beholen schall, denn is aver bald noog. Hest den Proppentrecker funnen, Elsbeth? Ik heff noch mal versöcht, dat güng so. Also, Kinners, nee. Wi Lüüd warrt mi dat doch hier en beten mutsch. De ganze Reis över heff ik hier na Huus her dacht. Ik harr dor op wett, hier is wat nich in Ordnung twüschen ju beiden. Och, büst mall, Jung, wat schull dat woll? Ja, as ik Freedag Nacht de Netten mit de Steenwutt hieven dee, du, dor harr ik se an'n leevsten wedder rinsmeten. Willem, du büst narrsch. Du hest ok al so'n Höhnergloven an di. Den hest du woll von Mudder, wat? Jo. Worüm denn jüst von mi? Ach, Mudder, dat is doch nix Slechtes. Du, in den Ogenblick weer ik mi ganz seker, hier passeert wat. Tja, un dorüm bün ik ja ok so gau hierher störmt, ne? Un nu seh ik dat, dat is so wat, Minsch. Ja, Hugo, nu kiek di de beiden man mal an, du. Hier, jo, kumm her. Ik kann kuum von placken. Mi is dat richtig in de Been schoten. Dat is so. Spottmann. Goden Avend, mien Hugo. Du, höör ehr bloots mal an. Junge, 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 dat kann ja en vergnöögten Avend warrn. Dor kann een op stahn, ne? Noch een? Ach, wat, hool Muul, Jung. Na, Elsbeth, denn stell de Kantüffeln man an de Siet, de köönt wi morgen bruken. De Jungs freet sik nu doch dick in de Ossenogen. Süh, dat is ja nett. Ne? Un Grog ok? Dunnerwedder, dor kann man sik sogor bi hensetten. Ja, freet, dat di dat Muul schüümt. Willem, is di de Damp in de Nees trocken, dat du al duselig warrst? Hier schiet mi al beid von den Grogdamp en beten mitten ut. Ja, mi kummt dat ok meist vör, as wenn ji al een hatt hebbt. Iwo, Mudder, dat harrst du uns doch gor nich verlöövt, ne? Na los. Sü, dat is recht. So is recht, mien gode Mudder. Luut musst du seggen, luut. Se lohnt sik ja al. Pröst. Week sogor tweemal. Proost! Proost seggt man vörher, wenn du dat noch nich weetst. Un denn drinkt man doch nich gliek dat ganze Glas op eenmal ut. Dat doot de Süvvers. Bün ik ok, Mudder, bün ik ok. Aver schöön smeckt dat doch. Ja, ja. Un de Fischers, du, de Fischers, de sünd all süvvers. Ja, ja. De mööt an to supen fangen. Besünners wenn se so'n schöne Mudder hebbt, ne? Wat wullt du dormit seggen? Mudder, dor musst du hüüt nich veel an kehren. Wenn he mal 'n beten wat in de Kroon treckt, denn fangt he glieks an to sticheln. Weet nich, von wokeen he dat hett. Hugo dorgegen warrt ümmer mehr utlaten. Is he hier denn al mal besapen west? Nee, nee, aver een markt dat doch so. Na, nu pass man op, dat di nix in de Kroon trecken deit. För mi will ik woll oppassen, ne? Na, mien Lütten, wullt ok mal drinken, wa? Dien Mudder lett di ok ganz verdörsten, so wat. Nu kumm mal her. Nee, Willem, aver bloots mal nippen, ach, nimm man ornlich een, dat is de reine Muddermelk. Di lang ik glieks een, du. Kannst ok ankamen, sünst legg ik di en Kalenner ünner de Fööt, denn büst gliek en Johr grötter. Wo de Jung dat immer her hett. So, ja, ja, nu hest ok noog drunken, mien Jung, ne? So, nu to, nu sing uns mal een vör. Oh ja, dat wüllt wi doch. Jedereen na de Reeg singt en Leed vör. Oh, ik will jo wat lachen un singen. Ja, du lachst un singst. Los, Lüttlein, kumm, fang an. Na, nu mal los. Wollt ihr wissen, wollt ihr wissen, wie's die kleinen Knaben machen? Peitsche knallen, Peitsche knallen, alles dreht sich herum. Ja, Junge, super. So, nu kumm ik. Ach, Mudder, mir tut der Bauch so weh. Jo, ja. Lütt Hein snappt allens op un morgen singt he dat ok. Ach, dat is doch wat Schönes. Ju, ja, Bauch so weh. Geh du nach dem Garten und pflücke dir Kraut und koch dir 'ne Suppe und friere sie auf. Ach, Mudder, hilft kein Schmieren. Oh Gott, oh Gott, nee. Nee, nee, oh, laat mi, so warrt mi ok de Kehl bi. Los, Hugo, nu kummst du alleen, ne? Wo kaam ik na mien Swiegervaders Huus? O allerliebste Mein, gah du den Weg man gradeut, denn kummst du na mien Swiegervaders Huus. Ruck, mien Beken, ruck, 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 mien Beken, ruck. Wo kaam ik denn de Döör herin? O allerliebste Mein, drück du man liesen op de Klink, denn denkt de Mudder, dat deit de Wind. Ruck, mien Beken, ruck, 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 mien Beken, ruck. Wo kaam ik denn de Treppe rop? O allerliebste Mein, gah du de Trepp man trippeldi-trapp, denn denkt de Mudder, dat is de Katt. Ruck, mien Beken, ruck, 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 mien Beken, ruck. Hugo hett ok so'n Appelhüüschen, du. Un dor fallt mi so'n Ding in. Weet ji, neem de Mannslüüd den Adamsappel her hebbt? Nee, du, aver du büst doch nich an de Reeg. Eerst kummt Els. Vertell, vertell, un wenn 't en Daler kost. Ja, also, dat Eva al Appels klaut hett, dat weet ik nich. Och, ole Kamell. Ja, dat weer jüst so'n schönen Harvstmorgen un wie Adam sik so freien dee, dat Eva to'n allereersten Mal in anner Ümstännen weer. Ach, nee. Ach Gott, ja, so is mi dat vertellt worrn. Also, dor feeg Adam de Wahnung ut. Un Eva harr bi't Spazeerengahn jüst so'n Verlangen hatt un ok gliek in den Appel rinbeten. Un he smeck ehr. Un dor fraag Adam ehr denn, wat se dor denn kauen dee. Se lach sik een un geev em den Rest. Un Adam beet ok gliek düchtig in dat Appelhüüschen rin. Ja, un dor frei Eva sik so, dat Eva also Adam also wiet fardig weer mit de Wahnung un straak em mit den Riesbessen över dat naakte Feld, do muss Adam jo so luut lachen. Ach, weer Adam denn keddelig? Ja, dat weer he woll. Un do bleev em dat Hüüschen hier in'n Hals steken. Un dorüm hebbt dat hüüt noch all de Manns. Oh nee, dat is aver. Verdammt noch mal, wees noch mehr so'n Dinger. Ja, nee, nee, hüüt Avend nich mehr. Dat hest woll gor nich wusst, dat Mudder ok so wat vertellen kann, ne? Schullst mal sehn, wenn se richtig in ehr Fett is. De weer as Kind de Slimmste in't ganze Dörp. Ja, ik weer slimmer as de Jungs. Wat de nich utfreten wullen, dat dee ik. Ja. So, nu kummst du, Elsbeth, aver nich so'n Dings mit Gelee. En beten wat Deftiges, jo? Nee, nee. Nee, eerst mutt Mudder noch een singen. Nee, nee, ik sing nich. Nee, hüüt Avend nich mehr. Wi sünd al veel to upladen, wenn dor bloots nix noch passeert. Ja, verdammt noch mal, denn laat doch passeren, wat will. Du immer mit dien verdammten Ahnungen. Kann ik noch övel bi warrn. Man kann nich mal luut lachen, dor passeert wat noch. Ja, verdammt, denn laat doch kamen, wi sünd doch hier. Bloots nich opregen, Kinners, bloots nich opregen, denn warrt's hässlich. Ach, mein Gott, is doch wohr. Willem, so hett Mudder dat doch gor nich meent. Du kannst man nix verdregen, dor liggt dat an. Glieks stiggt di dat to Kopp un denn is mit di överhaupt keen Utkamen mehr. Ja, laat man doch, mi schall wedder goot. Ik mark dat al. Dor is doch gor nich de Reed von. Dat heet, mit so'n Muul geihst to'n Angeln un denn seggst to de Mudder: Büst hübsch. Och, mien söte Mudder, wat büst du doch för 'n lütten, nüüdlichen Klüten, du. Sing, Elsbeth! Tjo, lach doch mal, jo. Lach doch mal un wies den olen, unordigen Bengel de Tähn, du. Sing! Och so, du hest ja man bloots noch den een olen Stift dorför. Aver bieten kannst du noch hart, ne, wa? Nu lacht se. Kiek, kiek, kiek. Och, wat mien Mudder noch för 'n sötes Gesicht hett, du. Gau, sing, Elsbeth, ja? Ach, nu gah doch af, du büst ja vull, Jung. Dat mutt ik, dat löppt allens wedder mit weg. Nu sing aver, Elsbeth, ja? Also, will mich einmal ein guter Freund besuchen. Oh, oh, den wull ik aver schöön kriegen, du. So soll er mir willkommen sein. Ich setz ihm vor den allerschönsten Kuchen. Un ik smiet em mit Ossenogen in't Genick. Dazu ein Glas Champagnerwein. Oder 11. Dann, komm her, dann setzen wir uns hin. Wohl auf das Kanapee und singen dreimal hoch das Kanapee. Oh, dor schull ik jo eenmal bi faat kriegen. Ja, du warrst woll nich so licht eifersüchtig. Nee, aver wat in'n Nacken kregen se doch. Kiek, wat de Lüttheit mitlacht, du. Jetzt kumm, wi beiden, wi wüllt mal een tosamen maken, ja? Muss aver schöön, schöön Schritt hollen, ne? Kumm her, kumm her. Rechten, linken Speck und Schinken, Wurst und Braten essen gerne die Soldaten. Bloots mal den Lütten an. Du, egentlich hest jo noch wat op Feld verdeent, wiel du doch mitgahn büst to'n Sankt-Marten-Singen, nich? Wat is dat? Is he doch mitgahn mit de annern Jungs? Is ja al goot, he deit dat jo nich wedder. He schall aver hören! Lütt Hein, kumm jo mal her. Wat is denn los? Heff ik di nich verbaden, dat du mit de annern Jungs to'n Sankt-Marten-Singen geihst? Jo. Nu stell di nich an üm den Kinnerkraam. Ik heff em seggt, he kunn geern mit. Du hest hier gor nix to mellen, versteihst du mi? Nu warrt lustig. Worüm büst du doch mitgahn? Ja, wiel ik heff... Nehm es de Stock. Ja, verdeent hett he dor jo wat för, aver nu laat em doch. He schall en Denkzeddel kriegen. Den Jung her. Den muss mi eerst koolt maken, anners nich. Dat heff ik kamen sehn, al den ganzen Avend. Wi weren jo veel to utladen. Ach, du hest jo de Schuld. Du hest dat doch nich to seggen bruukt. Doch. Se müssen mi dat seggen. Gah dor weg. Ach, du büst jo besopen. Röhrst du mi hüüt Avend den Jung an, denn gah ik mit de Lütt in't Water. Marschet Wief. Wirtschaft in Huus nu. Verdammt! Dor kann noch mehr liggen. Un dor Toletzt heff ik wedder de Schuld. Ik kann doch woll noch de Wohrheit seggen. Gewiss hest du de Schuld. Du harrst dat doch nich to seggen bruukt. Weetst doch ganz goot, wo he is, wenn he mal en poor Glas Grog drunken hett. Ik heff em doch gor nix seggt, Deern. Dat is mi doch bloots so rutrutscht. Ja, di rutscht man ümmer allens bloots so rut. Allens mutt he sik gefallen laten. Eenmal mutt he hier in Schiet verkamen, annermal geev ik to veel Geld ut. Denn wedder verstah ik nix von de Huusarbeit. To jede Stünn weetst du wat anners. 6 Johren, siet wi verheiraadt sünd, is ok nich een böös Woort twüschen uns fullen, so as hüüt. Laat en Mann geern mal een drinken, laat em utlaten sien. Aver een mutt en Mann doch nich allens vertellen, wenn he inkümmt. Un nich egaalweg sticheln un reizen. Na, ik heff em doch nich reizt, Deern. Ja, gewiss hest du em reizt. Verdeent hett he wat, verdeent hett he wat. In uns ganzen Ehejohren hett de Jung nich een Slag von Willem kregen. Willem is veel to groff, üm Kinner to slaan. De Jung is keen Happen anners as anner Kinner ok. Aver een mutt en Mann doch nich allens hoorgenau vertellen, wenn he inkümmt. Kinnersorgen höört de Fro. Ik heff mien Mann nie nich wat verheemlicht. Slimm noog. Goot, wenn dien Mann dat verdregen kunn. Willem verdriggt dat nich. Ach, nu swieg still dorvon, ik mag dat nich mehr hören. Ja, du büst to beduern, Willem. Ik heff dat al lang markt, dat is keen Fro för di. Nu holl aver op! Nu swieg still, ik will von di nich beduert sien. Oh, verdammt noch mal, ji mööt doch Freden holen könen. Keen Fro för di. Worüm bün ik em denn in 6 Johren noog west? Nich eenmal hett dat Striet geven. Willem, segg du, hest du eenmal dien Recht nich kregen? Hest du eenmal to klagen hatt? Ja, dor seggt jo nüms wat von. Nu swieg doch man still. Gewiss, Mudder seggt, ik weer keen Fro för di. Un dat is dien Plicht as Ehemann, dat du so wat nich op mi sitten lettst. So lang ik hier in Huus bün, hefft se as de Kinner tosamen leevt. Nich een ludes Woort is fullen. Mudder hett den Striet in't Huus bröcht. Jüst so, as ik dat in Vörut seggt heff. So, dor wüllt ji beiden op rut. Ik bün ju hier to veel. Ach wat, dor seggt keen Minsch wat von. Ik heff dat al lang markt, aver ik kunn nich glöven, dat Hugo sien egen Mudder op de Straat setten much. Ach Gott, Hugo hett hier nüms ruttosmieten un sett ok nüms op de Straat. Nu swieg doch endlich still von un sett di daal. Ik mag dat nich mehr hören, hangt de lang to'n Hals rut. Ach, denn schall ik mi hier wedder anbetteln. Fragen, wat de Fro mi hier ok noch lieden will. Nee, du, dor is keen Glück mit. Ik kann mi noch sülven ernähren. Ik kann noch arbeiden. Ik will ok noch arbeiden. Wenn ik bi anner Lüüd gah, kann ik sogor noch Geld verdenen. Ja, denn gah doch hen na anner Lüüd, wat quaakst hier denn rüm? Man du hest man keen, de du argern kannst. Anner Lüüd laat sik dat nich so gefallen. Hugo, nu do mi een Gefallen un swieg still. Mudder blifft hier. Schüllt denn anners de Lüüd denken? Müssen uns ja schamen. Knapp 8 Daag hier un denn wedder weg. Nee, ik bliev nich hier. Meenst, ik laat mi hier tribuleren un uthunzen? Dat heff ik so groot nich nödig. Wenn ik mal nich mehr kann, denn köönt ji mi pedden. Aver uns Herrgott warrt dat ja woll nich so wiet kamen laten. Mudder, nu höör to, in Goden. Na, man los. Tribuleren, uthunzen. Keen hett di hier tribuleert un uthunzt. Elsbeth hett di ut sik keen Woort seggt, dorto kenn ik ehr veel to genau. Aver du hest ehr männichmal schöne Wöör an'n Kopp smeten. Dat wullt du ja woll nich afstrieden, oder? Na, du also ok. Na ja. Du musst ehr jo in Schutz nehmen. Höört sik jo nich anners, is jo dien Fro. Denn will ik man gliek gahn, dat ik dien gebillte Fro bloots nich ünner de Buurt stöten do. Dor mutt man sik jo richtig in Acht nehmen. Un dorbi hett se von Huusstand föhren överhaupt keen Ahnung. Du föhrst hüüt Avend nich weg, geiht överhaupt keen Damper mehr na Hamborg op. Ik will woll en Platz achtern Diek finnen. Du sühst jo, wo geern mi dien Fro hier süht. Se höllt mi mit keen Woort. Se freit sik in't Binnerste. Na ja, denn will ik man mien Hoot opsetten un de Schöh antrecken. Mien poor Plünnen hool ik denn morgen af. Segg du ehr, dat se blieven schall. Do dat nich. Ik heff keen Recht, ehr dat Huus to verbeden, un ik heff dat ok nich daan. Mienwegen kann se blieven. Aver ik ehr trüchholen? Nee. Dorto hett se mi to weh daan. Dat is doch en ole Fro, de seggt mal en Woort. Aver dat mutt man denn even nich so genau na henhören. Aver de Mudder so ut 'n Huus gahn laten, dat is mi dat Schrecklichste, wat dat geven kann. Dat geiht mi an de Nieren. Segg ehr, dat se blieven schall, anners is dat nich goot bi mi. Eendoon. Ik segg ehr 't nich. Se hett mi to un to weh doon. Segg du ehr 't doch. Du büst doch ehr Söhn. Na ja. Du musst ja weten, wat du deist. So, dat weer also wedder mal to Enn. Op de Lüneborger Siet, bi de olen Prickes, dor hett di dat ja jümmer goot gefullen. Ja, dor is 't ok schöön. Ja, ja, mit den Damper kannst du nu nich mehr. Un dat weer mi ok verdammt noch mal nich recht, wenn du wedder na Hamborg oder Liesbeth trecken deest. Do ik nich geern, aver. Nee, nee, schasst du ja ok nich, schasst du ja ok nich. Du wahnst mit de olen Prickes tosamen. Un düt Huus steiht di to jede Tiet open. Du kannst kamen, wannehr du wullt. Dat verlööv ik di. Mi is allens recht, wat ji mit mi maakt. Mi mutt dat jo man recht sien. Ik gah mit di. Denn mutt ik even ut. Di will ik man gor nich eerst Adschüüs seggen. Du giffst mi de Hand jo doch nich. Ach, wenn du geihst, nich mehr as geern. Adschüüs, adschüüs. Gott sie Dank. Oh, weer dat en Avend. Wenn mi dat een seggt harr, dat dat ok so kamen muss. Hugo, man nich to'n Süper. Hugo, laat dat liggen. Doot mi to leev. Ik kann dien Jammern nich verdregen, Elsbeth. Is nu ja doch allens egal. Ik will ok nich mehr jammern. Keen Luut schasst von mi hören. Wi beiden verstaht uns doch. Wenn wi ok nie nich, nie nich. Ach kumm, kumm, sett di op't Sofa. Ik lees di wat vör. Se hebbt di weh doon, Elsbeth. Laat, süh, ik ween al nich mehr. Kumm, ik lees di vör. Dat se ok nich to'n Eten kummt. Vadder is nich na Hamborg fohrt, seggst du? Nee. Hest du denn an Boord ok würklich ordentlich tosehn un he weer nich dor? Nee. Hest du denn ok ropen? Düchtig luut. Un he keem nich? Du, un Hugo-Unkel, de wüss ok nich mehr weer? Hallo! Höör mi doch mal to. Weer Hugo-Unkel denn noch dorbi, de Netten to reinigen? Jo. Guten Tag. Guten Tag, Els. Goden Dag, Liesbeth. Ach, dacht ich mir's doch. Ich hab auch die erste Zeit geweint. Vor Wut. Aber schließlich ist es ja die eigene Mutter. Na, du Bengel, guten Tag, gib die Vorderpfote. Ja, guten Dag, Tante. Tag, mein Engel, och du Zuckerschnut. Heute hab ich's nicht vergessen. Aber magst du denn überhaupt Schokolade? Ja, un wat seggst du denn? Danke. Also, nu mal ordentlich. Lass ihn doch. Lütt Hein. Ik dank ok, Tante Lisbeth. Und ich bitte recht schön. Du bist ja ein klein gediegener Bengel. Du, ich war schon bei Mutter. Ich wollte sie wieder mitnehmen. Meinst, dass sie mit will? Nee, ik will mich erst noch 'n beten utrohen. Ja, sag ich, das kannst du bei uns auch, wenn du dich mal ruhig hinsetzen willst. Brauchst ja nicht den kleinen Finger ins Wasser zu stippen. Dann geht's los. Denn schall ik Gnadenbrot, na, weiß ja Bescheid, nicht? Kinder, wie ist das Wetter bloß heute? Das hättest du sehen müssen, wie der olle Radkasten hin und her taumelte. Einfach grässlich. Dann drehte sich das eine Rad in der Luft und dann das andere. Und der lütte Schornstein qualmte und stöhnte. Konntest richtig einen kleinen Vorgeschmack kriegen von Seekrankheit. Ja, was ich noch sagen wollte. Willem, der war auch erst bei Mutter. Hatte sich das da recht gemütlich gemacht. Aber sag mal, seit wann geht er denn in die Wirtschaft? Er sitzt in der Harmonie und trinkt. Ach so. Na, denn weet ik jo nu wenigstens nich mehr. Kummt mi dat ok gor nich tosamen. Ja, ihr habt doch nichts miteinander gehabt. Nee, nee, nix wieder as dat mit Mudder. Oh, die ist ja weg. Das lässt sich schnell kurieren. Donnerwetter, ich muss machen, du. Mutter hatte mir eine Karte geschrieben und da bin ich schnell mal eben runtergekommen. Ja, ich möchte mal wissen, wie lange sie es da bei Prickes wieder aushält. Dann kommt sie ja doch wieder zu mir. Weißt du, wir beide vertragen uns noch immer am besten. Das geht nach dem einen Ohr rein und nach dem anderen wieder raus. Tschüss, mein lütten Hein, ich muss nun wirklich los. Tschüss, Tante Lisbeth. Ja, wir haben nämlich Kaffeeklatsch mit Klimbim. Das eine olle Eckschrank, das spielt Zither. Einfach grässlich. Du wartest da wohl mit dem Mittagessen? Ja, Hugo wull noch töven, bet Willem kümmt, aver de kümmt jo nich. Och, ich hab heute überhaupt kein Mittagessen gemacht. Nö, mein Mann schlägt sich schnell ein paar Eier in die Pfanne, wenn er nach Haus kommt. Das geht ganz gut, du. Aber das sollten wir bloß mal machen, wenn Mutter bei uns ist. Du, da kommt ja Hugo schon. Ah, Tag, Kilgus, na? Tag, Grobian, na, du siehst ja wirklich reizend aus, einfach süß. Hat denn der Dampfer schon getutet? Jo, eenmal. Oh, dann muss ich aber machen. Oh, hest noch Tiet. De Damper liggt ganz baven an'n Stack. Dat Water steiht dor bit an Diek ran. De ole Westwind, de drifft dormit immer na de Elv rin. Ja, op See schall dat jo böös togahn. De von Appen is al futsch. Weer al vörgüstern fällig un is narms inlopen. Weer so'n fein Kutter. Dor geiht noch mehr fleiten. Dorüm will Willem ok noch nich fohren. Al dree Daag liggt de hier rüm. Un de is överhaupt, siet freedags sien Mudder weg is, gor keen Keerl mehr. As ümkippt. Ik glööv ganz gewiss, dor passeert wat. Ja, aber das muss ja auch ein grässliches Wetter sein auf See. Also, ich hab heute Morgen in der Zeitung gelesen, dass gestern an die 20 Schiffe in Cuxhaven eingelaufen sind, um den Sturm abzuwarten. Und in Hamburg ging's heute Morgen am Stintfang immer bumm, bumm, bumm. Die erwarten das schönste Hochwasser. Ja, dat mööt se nu al hebben. Dat Water steiht hier al rundüm bit an Diek. Op de Lüneborger Siet, dor bi Prickes, dor maakt se den Diek al starker. Fohrt man immer Sand op, dor is hüüt Morgen al wat rutscht. Also, wenn hier mal das Wasser ins Land kommt, das muss einfach grässlich sein. Dor kannst di drauf verlaten, aver so wiet kümmt dat nich. Oh, ich muss noch mit. Tschüss. Ja, nu warrt dat Tiet. Tschüss. Oh, bruukst nich to lopen. Tschüss. Dann haltet euch schön munter, ich komm bald mal wieder runter. Ein Reim, das bedeutet was Gutes. Hest du dat ok an di? Ach, weißt du, wenn man das so alle Minuten von Mutter hört, dann muss es einem ja schließlich ins Blut übergehen. Glauben tu ich aber bloß dran, wenn es was Gutes bedeutet. Tschüss, alle zusammen. Tschüss, tschüss. Ole Zappelliese. De steiht dat Muul ok keen Ogenblick still. Dat geiht man immer as so'n Windmöhl. Dadada, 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 da. Laat de doch, se hett jo wieder nix üm de Ohren. Denn wüllt wi man wat eten. Oh, för mi nix opsetten, ik heff al wat eten. Nanu? Ja, ik harr de Meisterknechts wedder en poor Roggen mitbröcht. Un dor hett se mi nu so'n Portion hensleept, dat ik mi ganz dick freten heff. En Sluck to drinken kannst mi geven, ja? Ach, wat schall dor denn nu blots ut warrn? Güstern is Willem nich to'n Eten kamen, hüüt kümmt he nich. Un nu wullt du ok nix eten. Kann ik dat Koken jo man ganz opgeven. Danke. Willem will mi doch man bloots mit argern, dat he nix itt. He weet, so wat kann mi an'n mehrsten krenken. Ah, dat is man all en Övergang, sä de Voss. Dor trocken se em dat Fell över de Ohren, nich, du Klabautermann, wat? Tja, so is 't. He will mi dat Fell över de Ohren trecken. Harr ik dat man bloots nich seggt. Du passt ja ok al op jedeen Woort op. Argerlich bün ik. Is denn dat en Saak? Ik luer hier op em mit Middageten un he liggt in de Wirtschaft rüm. Keen hett denn dat seggt? Liesbeth, hest du dat denn nich wusst? Wusst nich, nee, aver ik heff mi dat dacht. Oh, dat is ja bald nich mehr to'n Uthollen. He kickt mi nich an, he sprickt nich mit mi, he brickt nich mit mi, he estimeert mi gor nich. Oh, laat doch. Musst doch gor nich op hören. Dor is he ja al. Oh, na endlich. Ja, heff mi al dacht, dat du hier weerst. Hest du wat eten? Ja. Weet nich, wat wi vonavend noch fohrt. Kumm, gah doch mal von't Sofa daal, dat is Willem sien Platz. Nee, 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 bliev man ruhig sitten. Ik bün so matt un mööd in de Knaken. Du wullt nu woll eerst mal wat eten. Tja, ik dee mi jo ruhig uttoben. Veel slimmer as wi de letzte Reis hebbt dörchmaken musst, is ok nich. Wenn wi op See sünd, is womööglich lang vörbi. Man de Stüerung kann ik nich alleen övernehmen. Un wenn du wankelmödig büst, denn is al lang nix. Weetst al, von Appen? Ja, ja, ik heff höört. Ik segg, von Appen is hen. Dree Daag hett he hier rümwannert. Ganz benaut is he fohrt. Kümmt mi nich wedder. Kumm, schallst en beten slapen. Dat hest nich nödig hatt. Se hett keen Schuld. Gummi los. Hier hannelt sik dat nich üm Schuld. As Mudder mi domals ut freien Stücken na all dat Pech ehr ganzet Geld op den Ever geev, dor heff ik mi tosworen: Du schasst dat nur goot hebben bi uns. Un siet de Stünn heff ik Glück. Mit jede Fohrt heff ik Glück. Nu bün ik rut ut den Gröffsten. Kunn Mudder dat Geld weddergeven, morgen den Dag. Man ik will wetten, denn geiht mi dat Glück von't Schipp. Verlangt Mudder denn dat? Nee, nee. Ja, denn laat ehr doch blieven, neem se is. Se kriggt von uns monatlich ehr Deel, Liesbeth gifft ok wat. Dat will se ja even nich. Se will nüms to Gnaad leven, se will sik ehr Broot verdenen. Wenn se man verdräglich is un ehr Wöör en beten in Acht nehmen deit, denn kann se dat ja ok. Verdräglich, seggst du? Se seggt mal en Woort, gewiss, allens, wat recht is. Aver wat hett se ok allens achter sik? Süh, ik as de Öllst, ik heff dat allens mitbeleevt. Ji Jungen, ji sünd dor gor nich so veel von gewohr worrn. Vadder seet in de Wirtschaften rüm. Mudder stünn de Nachten över an de Waschbalje. Vadders wegen harrn wi verhungern un verkamen kunnt. Mudder hett uns dörsleept, süh. Un dor is se hart bi worrn as so'n Keerl. Na, verdammt, is dat en Wunner? Laat ehr dat man eerstmal een namaken. En anner Fro, wat en richtige Mudder is to ehr Kinner, de harr dat ok maakt. Ik güng för mien Kinner dörch 't Füer. Ik segg, dat schall ehr man eerstmal een namaken. Ik maak ehr dat na. Dat schall ehr eerstmal een namaken, heff ik seggt. Gewiss. Mudder hett en Barg för uns Kinner daan, dat süht een mit halves Oog. Aver dorüm bruukt se noch lang nich jedeen Minschen för en Swien oder Süper to hollen. Bloots se alleen kann allens un versteiht allens un seggt nie nich een Woort to veel. Dorbi is jüst se dejenige. So is ganz richtig seggt. Dat sünd man Wöör bi Mudder, se meent dat nich so. Ja, aver se seggt dat doch. Se meent dat nich so! En Fro, de so hett hendörch müsst, De warrt anners as anner Froen. De hett ok en Recht, anners to sien. Arbeid du mal Nacht för Nacht dörch. Bit morgens hento. Wenn de Dag an to schienen füng, denn keem Vadder na Huus. Vull, dat he sik knapp man holen kunn. Ji legen denn fein un slepen, aver ik, ik müss denn rut ut de Klapp. Wi beiden bröchen em denn to Bett. Wenen, wenen kunn Mudder gor nich mehr. Starr un koolt dee se allens. Un dat Nacht för Nacht. Süh, dor warrt een hart bi. Un dorum segg ik, wi köönt gor nich anners, wi mööt Mudder hoochholen. Gewiss, dat schall ja ok keen Minsch afstrieden. Aver Mudder weer domals al so. Ik bün in de letzte Tiet veel mit Vadder tosamen west. Mehr as ji all. Ja. Von di höll he jo mehr as von uns allen, as wenn he an den Jüngsten wat goot maken wull. Ja, jedenfalls kenn ik em beter as ji. Un dat laat ik mi nu gor nich afstrieden. Weer he von Mudder beter nahmen worrn, he weer en annern Keerl west. Dat kannst du so gewiss nich seggen. He hett al vörher drunken. Dat hett he even nich. Ik bün Mudder in de letzte Tiet, as ik bi ehr weer, mal to kleed west, wo se dat immer seggen kunn. Vadder, wenn he ok meist en lütten Hart hett, see de Wohrheit. För 15 Penn Snaps hett he dree Daag to'n Avendbroot Nahrung hatt. So is 't. Hett Mudder dat denn togeven? Gewiss hett se dat togeven. Dat weer man de eersten poor Johren, see se. Verflucht, dat is doch noog! Ik will mien Kopp missen. Harr se Vadder en beten weker nahmen, he harr daan, wat se wullt harr. Nageven harr se em musst, wo se man kunnt harr. Wenn ok de eerst en beten weh daan harr. Vadder weer so'n Keerl, wenn he naher sien Unrecht insehn dee, denn weer he so week, dat em de Tranen in de Ogen kemen. Aver Mudder leet em gor nich so wiet kamen, immer brüll se gegen an. Tja, ik weet nich recht. Ganz unrecht is se woll nich. Du kannst mi op Woort glöven, Willem, ik kenn Vadder. Wenn Striet west weer, gliek week un missmödig. Du musst doch... Ik harr bald seggt, mit di is jüst so. Süh. Un denn gung Vadder to'n Drinken. Tja. Wenn een dat so höört. Unmööglich is nich. Aver ik will Vadder gewiss nich Unrecht doon, aver dat Mudder alleen de Schuld hebben schall. Dat seggt nüms. Schuld hebbt se all beid, de een so veel as de anner. Aver dat Vadder alleen de Schuld hett, dat is nich wohr, segg ik. Nie un nimmer nich. Dor geiht se hen. Ach, laat ehr. Se haalt Mudder wedder. Dat glööv ik noch nich. Se haalt Mudder wedder. Schallst sehn, wat ik di segg. Wenn dat so is, denn fohrt wi hüüt Avend noch. Un wenn dat huult un brummt. Is mi nich gliek wedder övel to nehmen. Ik nehm mi doch gewiss in Acht. Ik nehm nix övel. Na, denn is jo goot. So, dat is fardig. Hool mi mal den düren Kinnerwagen her. Ik will dat gliek övertrecken. Anners süht ja all so schiedig ut. So. Ja. Gifft doch ok veel mehr Spaaß morgen, wenn dat allens en beten hübsch sauber is. Ik heff de Nachen sitten musst, üm so wat to maken. Un doch gungen mien Kinner immer sauber un adrett, dat sik de Naverslüüd doröver wunnern deen. Du hest noch en ganzen Dag Tiet. Süh, süht dat so nich veel schöner ut? Harr mi schaamt, harr en fremd Minsch mien Kind so dreckig liggen sehn. Slöppt denn de Lütt noch op dien Bett? Jo. Hett sik ok nich wedder natt maakt? Ik heff nich nasehn. Nich nasehn? Mien Kinner weren immer dat Eerst un dat Letzt. Ja, dat is dröög. Dorför will ik di man seggen, harrst dien Kind ok de Bost geven kunnt. Ik heff jo versöcht, aver dat güng jo nich. Wenn ik dor man mit bi west weer, harr Oh Gott, nee. Wiss harr se sik natt maakt. Kiek di dat an. Se is gliek wedder inslapen. Wat liggt se dor sööt. Wat maak ik denn nu? Na, ik kann even dat Schapp afseten. Aver worüm? Dor bün ik doch al bi. Ik warr dor woll alleen mit fardig. Tja, kummst mi al wedder so komisch vör. Fehlt di wat? Schull mi woll fehlen. Denn passt di dat woll nich, dat ik di helpen do. Wenn alleen fardig warrst, denn harrst mi jo nich trüchholen bruukt. Meenst, mi maakt dat Spaaß, hier immer in Zank un Striet to leven? Dat is nich mien Schuld. Na, mien doch eerst recht nich. Ik help jeden Minschen geern. Un noch nüms hett mi wat Slechtes naseggen kunnt. Ik will nix wieder, as dat dien Mann sik hier wollföhlt. De is so'n Unordnung nich wennt. Willem hett sik hier wollföhlt, so lang as ik alleen för em sorgt heff. Worüm hett he denn de dree Daag de mehrste Tiet bi mi rümlegen? Tja, dat mag de leve Gott weten. He is woll gor keen Keerl mehr. Wat meenst du? Ach, he is överhaupt keen Keerl mehr. Ach, nu weet wi 't jo. Du wullst woll seggen, he is överhaupt noch keen Keerl west, wat? Nu geiht mi jo en Licht op. Na ja, denn hett de ole Dokter jo doch recht hatt. Dat dat mal so rutkamen muss, dat heff ik mi al lang dacht. Wat? Wat denn? Ik verstah di nich. Weetst, wat he seggt hett? As Willem so'n lütten Jung weer, so 5 Johr ungefähr, do leet ik em mal ünnersöken. Wat? Willem hett wat seggt? Warr ik aver doch neeschierig. Wat hett he denn seggt? Dat will ik di seggen. He hett seggt, Willem sien Fro, de kunn mal eens keen Kinner kriegen. Ach, dat hest du al mal seggt. Aver du seggst dat dütmal so. He hett meent, Willem sien Fro kunn mal eens von em keen Kinner kriegen. Na, wat is denn los? Ik heff doch bloots seggt, wat de Dokter seggt hett. Mudder! Un du glöövst dat? Ik weet nich, wat ik glöven schall. So hett de Dokter dat seggt. Oh, du büst slecht. Oh, du büst ja so slecht. Von mi dat to glöven. Oh, du büst... Na, so'n Larm bruukst du ja nu ok nich dor üm to maken. Wenn een en reines Geweten hett, denn lett em jeden seggen, wat he will. Un du maakst ja en Opstand dorvon. Du mutt jo sien Deel glöven. Bliev von vör. Maak, dat du rutkümmst. Wat wullt du? Du schallst maken, dat du rutkümmst ut 'n Huus rut. Na, dat is goot. Du wullt mi ut mien Söhn sien Huus rutsmieten? Rut, anners steek ik dat Huus an. Du büst jo woll narrsch, een kann jo bang warrn för di. Du hest mi so wiet bröcht. Maak, dat du op de Steed rutkümmst. Ik weet nich, wat ik sünst do. Wat höört di denn to von dat Huus, dat du mi hier rutsmieten kannst? Schallst doch mal froh sien, dat du so'n ehrlichen Mann kregen hest, de di ernähren kann. Wat hest du denn hatt? Oh Gott sie Dank, dor kaamt se jo. Höör bloots mal an, Elsbeth will mi hier ümbringen. Elsbeth. Wat is denn nu wedder los? Elsbeth, Elsbeth, wo sühst du ut? Fehlt di wat? Se will mi rutsmieten un dat Huus ansteken un all so'n dummen Kraam. Worüm giffst du denn keen Antwoort? Elsbeth, wat hest du? Mudder mutt op de Stee ut 'n Huus. Ja, nu warrt ja woll rieken. Segg mal, du büst ja woll nich ganz bi Troost. Eenmal is se dienetwegen al ut 'n Huus gahn, tweetes Mal passeert dat nich. Verdammt noch mal to, twee utwussen Minschen mööt sik doch so wiet verdregen könen, dat de Navers nich mit Finger op uns wiest. Wat dat woll wedder west is? Dumm Tüüg natürlich. Se hett seggt, du weerst keen Mann nich. Wohrhaftig? Denn nich? De nich dörchgrippt, wenn sien Mudder de Fro dootpieren deit, de is ok keen Mann nich. Wies, dat du een büst, un schick Mudder ut 'n Huus. Kiek mal, Elsbeth, du kummst mi nu bald en beten muttsch vör. Segg mal, wat fallt di egentlich in, hm? Mudder mutt op de Stee ut 'n Huus. Oder ik gah. Also, bliev keen Stünn mit ehr ünner een Dack. Segg bloots, Moment, woher nimmst du dat Recht, dien Kopp noch so in Nacken to smieten? Se hett seggt, mien beiden Kinner, dat sünd Hurenkinner. Dat is nich wohr. Ik heff bloots seggt, wat de Dokter seggt hett. Ach so, dat is. Aver wat för 'n Oort du dat seggt hest. Nu weet ik jo Bescheed. Nu geiht mi jo 'n Licht op. Un denn dat verfluchte höönsche Lachen. Schall ik denn nu ok nich mehr lachen? Ik kann mi denken. Op wat för 'n Oort se dat seggt hett, dat is doch nu ganz eendoont. De Hauptsaak is doch, dat ik de Kinner anerkennen do, Elsbeth. Elsbeth. Ach Gott, ja, Mudder harr dat nich jüst to seggen bruukt. Se weet ganz genau, dat dat dumm Tüüg west is von den Dokter. Wat will de Schaapskopp an 'n 6-jährigen Jungen sehn, wat de mal Kinner kriegen kann? Elsbeth, dorüm bruukst du di doch nu nich op de Achterbeen to setten. Aver Mudder glöövt dat. Entweder se geiht oder ik. Na, also, woher nimmst du nu dat Recht rut? Is de lütt Hein nich al 6 Maand na de Hochtiet to Welt kamen? Dat dat Wilhelm sien is, dat will ik nich beswören. Mudder, verdammt noch mal, Junge, Junge. Oh, dor höörst du. Se geiht oder ik, hüüt Avend noch. Ganz recht, Elsbeth. Ik an dien Steed harr dat veel, veel fröher verlangt. Ach Gott, eenmal is se al ehrtwegen ut 'n Huus gahn, tweetes Mal passeert dat nich. Un dor blifft dat bi. Un du, Mudder, du nimmst dien Wöör en beten mehr in Acht, ja? Ja, nu fangt de ok noch an. Fallt man all över mi her. Denn is an'n besten, ik gah gliek dorhen, woneem ji mi nich wedderholen köönt. Nu höör op. In Goden. Elsbeth, ik heff di so'n schönes Kleed mitbröcht. Stünnenlang sünd wi lopen, ehr wi een funnen hebbt, dat uns goot noog weer. Schall Mudder nich gahn? Denn gah ik. Un mien beiden Kinner, de nehm ik mit. Elsbeth, bitt di in Goden, maak keen dumm Tüüg. Wenn Mudder ok nich glöövt, dat dat dien sünd, mien sünd doch gewiss. Elsbeth, von mi hest du doch nie en Twiefel höört. Ik will em ok von Mudder nich hören. Willem, hüüt Avend noch geiht Mudder ut 'n Huus. Hüüt Avend geiht se nich, dat höörst du doch! Ik will hier nich noch mal en Opstand maken. Morgen. Morgen will ik ehr wegbringen. Dor fangst du wedder an, ehr op jedeen Oort to konjunieren. Du mit dien olen Watschis hen un her luern, hest doch Schuld, dat se Mudder wedderhaalt hett. Glöövst an Düvel un Vörbedienung as en oles Wief. Wat wullt du? Du büst doch keen Mann nich, ik heff dat eerst seggt. Anners deest hier noch mal en Machtwoort spreken, du Schauster! Wat seggst du? He hett recht! Kiek doch bloots mal an, de beiden. Mutt man kamen, Elsbeth. Un nich an em ran, Willem, he hett ok gliek dat Mess praat. För jedeen, de dat verdeent hett! Dor sühst du, ik heff dat al lang markt. De beiden, de hebbt wat mitenanner. Quatsch nich, Mudder! Dat is doch wohr, du hest doch veel to veel von de Fro. Wat is se denn? Wat hett se denn hatt? Un nu will se mi hier ruttrießen. Du bliffst hier! Verdammt noch mal, nu swieg still dorvon, anners hau ik allens in korte Stücken. Denn gah ik. Elsbeth, maak mi nich ganz dull. Ik gah, hüüt Avend noch. Mien Kinner nehm ik mit. Gah, wenn du gahn wullt, aver de Kinner, de lettst du mi slapen. Gah, un wenn 't to'n Düvel is, aver hier laat ik di nich rin. Willem, laat mi mien Kinner. Laat mi mien Kinner. Ik will mien Kinner hebben. Laat se nich rin, Willem! Verdammt noch mal, hool dien Snuut von di, will ik nix mehr hören. Willem, geev mi mien Kinner oder ik störm hier in Water. Ja, denn gah doch, to doch. Willem, geev mi mien Kinner, ik störm hier in Water. Elsbeth! Gah doch, dat Water is natt, denn kummst wenigstens to Besinnung. Willem, mien Kinner! Gah doch, segg ik! Elsbeth. Mudder hett Schuld. Kumm aver nich so laat wedder, anners warrt afslagen. Ik glööv, se maakt eernst. Willem! Elsbeth! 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 Dat wull warrt. Heinz en Arsch an een Dag. Na, nu eet man eerst mal wat. Du musst ja Hunger hebben. För mi nich, ik mag nix. Na, du musst doch wat eten. Du höörst doch, ik mag nich. Dorüm bruukst doch nich gliek so optobrusen. An'n Enn giffst du mi ok noch de Schuld. Ach, swieg dorvon. Du harrst di ja nich so optobringen bruukt mit dien Quatsch. Weer ja in een Füer, dat een nich wedderkennen dee. Wenn se nu bloots nich... Schull se an'n Enn doch. So dumm warrt se doch nich west sien. Hugo! Is se... Oh nee. Nee. Wo kunn se so wat doon? De armen Kinner. De armen beiden lütten Kinner. Du hest de Schuld, hett se seggt. Un du hest ok de Schuld. Du dumme Jung. Du hest mit dien verfluchte Ordnung hier den eersten Striet anstifft. Du hest ehr piert op Schritt un Tritt. Du hest ehr dootmaakt! Wenn se sik man nich dienthalven dat Leven nahmen hett. Du hest se ja so leef hatt. Tja, ik heff se leef hatt. Du nich. Du hest ehr hier ruthelpen wullt, dat du Willem ok so wiet kriggst, as du Vadder kregen hest. Du hest mit dien verfluchte Sticheln, Quatschen un Legen ehr ut 'n Huus dreven. Un mi driffst du ok. Du wullst mi woll dootmaken, wat? Denn kann ik jo bang warrn för di. Du hest ok Oorsaak. Du wullt nich beter hebben! Hugo! Willem, Hugo is gahn. He hett sik dat Geld ut de Schuuv nahmen. He hett seggt, ik heff de Schuld. Dat ok noch. Is se al doot? Mutt en Slag kregen hebben. Eerst dat hier, denn dat kole Water. Nehm wull du hen. Hugo söken. Willem, seggst du ok, dat ik de Schuld heff? Nee. Nee, nee. Ik heff de Schuld. Ik seh 't in. Nu, wo 't to laat is. Oh, Willem, wenn bloots Hugo sik nich ok wat andeit. Denn mutt ik em es recht söken. Oh nee, oh nee. Oh nee. Oh nee. Wat mutt ik ok allens dörchmaken?